ходзіць у госці раніцай, той паступае мудра. Правілам знакамітага мультперсанажа скарысталіся героі тэлемарафону і завіталі ў Дом прыгажосці і здароўя. Гасцям тут рады, сустракаюць гарбатай і пачастункамі. Дом – это то место, куда мы приезжаем из дальних путешествий. Дом – это то место, куда мы приходим после работы, где нам хорошо, тепло и уютно. И поэтому Дом красоты и здоровья – это заведение, которое доносит вот эту философию всем своим людям, всем клиентам. Мы даже не называем своих клиентов так, мы говорим, что это наши гости, и мы хотим, чтобы они сюда возвращались. Жыхароў дзіцячага квартала чакала цікавае б'юці-падарожжа. У салоне працуюць высакаякасныя майстры, якія прадстаўляюць шырокі спектр паслуг. Для кожнага з гасцей свая праграма прыгажосці. Маленькія Соня, Даша і Варвара праколваюць вушы. Лічаныя імгненні, і дзяўчаты ўжо любуюцца новымі завушніцамі. Я очень давно хотела и себе сережки. А почему именно розовые? У тебя у девочек там и зеленые, и синие, то есть, ну, много разных. Ну, потому что я люблю розовый цвет. Віка абрала працэдуру па ламініраванні павек. А вось тут робяць апаратны манікюр для Евы. Я чаще всего ношу вот такие цвета. Вот. Маникюр я хотела давно сделать, ну, попробовать гель-лак. Просто я все время делала обычными лаками, и как бы он быстро стирался, и ногти становились не очень красивыми. А тут мне выпала такая возможность. А вось Сашы ствараюць новую прычоску. Дзяўчынку падстрыглі, правялі працэдуру уходу за валасамі і зрабілі укладку. Мне просто очень нравится делать всякие прически, и, ну, мне очень результат понравился. Быць бацькамі вялікай сям'і непроста. Мамам і татам зусім не хапае часу на сябе. Але зараз пра штодзённыя турботы можна забыцца. Для таты Сергея масаж, для мамы Галіны касметычныя працэдуры. А яшчэ адна мама Галіна адправілася на прыём да майстра па педыкюру. Мама всегда заботится о других. И очень здорово, когда есть время, чтобы кто-то позаботился о маме. И сейчас такое интересное ощущение, когда ты отдыхаешь, ты никуда не спешишь, а кто-то работает над твоим телом. Час візіту праляцеў незаўважна, але на гэтым падарункі не скончыліся. Такие красивые, такие замечательные, такие счастливые. Но, может быть, не все получили наши услуги, поэтому я хочу подарить еще этот подарочный сертификат для тех членов семьи, кто не пришел к нам, либо чтобы вы еще чем-то воспользовались. Я очень довольна, что мы с вами познакомились, и я думаю, что теперь мы будем дружить домами. Ваш дом и наш дом – это будут сейчас уже общие проекты. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».